To aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. To kardom pajir-iklo, non kevangji Inter College Meet Dentaghat, nelitum Rangsina College pen nelitum chesik chedang bomlo, hadak nelitum pusitame kachepate, mate nelitum Rangsina College ahin pen pusitame nelitum hadak chepate dun-ikpo. Lasi non abang nelitum pini abangke tarik 9, lasi non abangke nelitum practice ahem alongsi dolo jo. Pu aphi abangke pongsi kibut but abang lo, cultural ahin abang lo ke. Lasi nelitum non abangke pongsi kibut aphan le nelitum chinidam lonang, lapen ke asapso ilitum aphan pongsi kibut nangparju mesen pen nangpaparju pon lonang, lasi dam lonang don marlitum. Oh, lahelo, nelitum Rangsina College ahin pen pongsi mate labangsi chepak, lapu pensi nangkedunlo, amat nanglimen ke koson lo? Nelimen lake Bijoy Ingti, nelimen Bijoy Ingti lapen neli rong binong ke neli Arsong si do. Sitame non abangke ladak Kolongan neli kacharli ma, lasi Kolongan si non abangke kedo sila. Lalo dei. Amat nangli Rangsina College ahin pen kedun pen kopi pine nangning kehang do ma? Ne un-un vekpo, mane pachun-un vekpo pu nangning kehang do ma? Neli ning kehang ateng pulote neli arlo mane kamatha ateng lapulo. Mane bor-idun koson pen mane undunte lapusi kamatha le. Lalo hedi. Amat non nangli rat along, rat aphan nangli kethek, nangning kere pen kethek apongsi kibut asapso paklang chom tha. Bong-oi alun sitame, yat alun sitame, pongsi pen paklang-ik chom tha. Ta. Neli la neli ala Karbi atot si abangsi paklang pon-ikpo. Chok, chok. Don marlitum, alangli men ta lason helo, amat nelitum Rangsina College ahin pen pongsi kibut abangke pu alanglisi nelitum along nangcherap ponpo, arju mesen dei, lasi anke next angdeng abang le lang pon thulo nang don marlitum. Dei, kardom. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's